أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، گلی خشکو برال براهیه هیویا مش خودی تعالی اوه رب العالمین مو دی بابت مو کسو کارت مو هر کسی که حق سرمه بیت ام دعا بو بکین یا ربی تو هم یاش اهل رحمه خواه حساب بکی یا ربی دوی دنیای دا جیانا که خوش و راحت و بختور برزق هم یا بکی یا ربی هر کسی که نساغ بیت تو شفا و سلامتی بزیترین وقت بوی فریکی یا ربی هر مریه که مهبی تو برحمه خال قلب بکی عفی و آزا بکی اهل بحشت حساب بکی کریاری توی قنج و چاک جی قبیل بکی گنه توی بوی بغفرینی جیرانیا پیغمبری صلی الله علیه و سلم پرسقوی بکی یا ربی هر کسی که ریکا که خار و لار گرتی بیت یا ربی تو برحمه خواه توبه پرسقوی بکی و بزوری نو سر ریکا راست یا ربی هر کسی که سر ریکا تا راست قایم بکه سر وی ریکی حتی ادگهت دفته پریه کسبی یا ربی چاوت امت مالا خدا کم کرین دوی دنیای دا وصم الدیوانا پیغمبری علیه الصلاة والسلام شاد و بختور بکی. گلی خشکو برا خدای تعالی ناوید بو خدا ناندین ات قرآن پیروز دا ولو اجي رب العالمين قرآن دوج ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. رب العالمين ناوید خویت پیروز مبارک چی کرین دا ام دعا بو بکین دا ام دعا بوان ناوا بکین و دا ام زانی جی هر کسک حاشا لله اگر هر انسان کی توید بنیاسی تکلیاوی کی آن پسیار کی چه خال لی هنه، چه نیشان لی هنه، چه صفت لی هنه، باشی توی خرابیه که چه تشته دشنی زانه که اف مروف بکر هنده تید که تکلیل قلبی کی آنه. ولله المثل الأعلى. اگر مروف دوید خودی خواه بنیاسیتن. Em neşên Xwedê Teala bibînîn. Bes Rebbil Alemîn pêxember bo me hinartin û Quran bo me nazil kirin, wesfa xwe bo me kir ka em çawa Rebbê xwe biniyasîn. Sifetêt xwe nîşa me dan bi wasiteyî pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Lewa gereka fere em van nav û sifetêt Xwedê Teala evêt pîroz û mubarek em baş hizra xwe tê de bikeyn çiku wextê me baş hizra xwe tê de kir û me Xwedê xwe niyasî însan nêzîktir lê tê tişt Rebbil Alemînî. Yekî ji van navêt pîroz û mubarek El-Letîf. Xwedê Teala evî navî teqrîben heşt cara neh cara di Qur'anê de behsê xwe diketin bi vî navî. Dibêjît Allahu latîfun bi îbadîhî yerzuqu men yeşâ ve huvel qewiyyul ezîz ela ye'lemu men xeleqe ve huvel latîful xebîr. Xwedê Teala vî navî bo xwe tethbît kene di Qur'anê de. Lewa geleka fere însan bihêtin meselen êkî ji van sîfetê di Xwedê Teala El-Latîf. El-Latîf mena wê çi ye? Xwedê Teala çiku ev nave bi zimanê erebiyê tînan geleka fere mirov erebiyê bizanît an çî te qamûsê zimanê erebiyê de bizanît meqsed bi El-Latîf çi tişt e? Ji ber hindê dibêjin El-Latîf te'nî el-birru bi ibadihi el-barru bi ibadihi el-muhsini ila xelqihi bi îsal el-menafi'i ileyhim bi rifq. Bêjîtin ew e, el-bir ew e, dibêjîtin El-Latîf ew e, dibêjît ew ê baş li gel ebdêt xwe û qenciyê li gel ket ku ew qencî û başî ew tiştê bi menfîeta wan başiya wan Xwedê Teala wana bo wan t'înîtin. Ji ber hindê bijî Allahu latîfun bi îbadîhî. Xwedê Teala gelekê dilovan e, yê bi rehm e. Ew tiştê ew ebdê wî pêwîstî Xwedê Teala digihîn te dev, Yerzuqu men yeşâ ve huvel qewiyyul ezîz. Ji ber hindê geleka fere însan eger bes ev navel bîra mirovî bîtin û baş di mena vî navî de bigihîtin, ji ber hindê eger Xwedê Teala vêt nesreta te biket geleka bi sanahî ye li def Rebbil Alemînî sebebekî dê bo te peyda ket ku te ser bêxît. Eger Xwedê Teala divêt rizqekî bidete te, dê hindek esbaba bo te musexxer ketin ku ew rizq bigihte te. Çiku êkîş me'na el-bir ew e ku ew ellezî ye'lemu deqaîqel umûrî we xefayaha. Yanî ew kes e ew ê wirdehîr wirde û hîrkariyê tişta bizanîtin. Ji ber hindê eger bihêyî bes sehkeye leşê xwe. Her însanek sehkete leşê xwe. Em her şev nivîn dixwîn, vedixwîn, herekê dikeyn. Tu wextê dixwî, tu zanî xwarina te kî ve çîtin û çawa çîtin û çawa dihête helandin û piştî dihête helandin û tehwîl bîte ew tiştê yê bi çav jî mirov neşêt bibînît illa bi teleskopa bibînîtin û bi wasiteyê wê xînê çît heta sêl sêl xelîye xelîye cismê te de bi gih tê. Kê agê jê heye? Em ê hemî herekat keyn her me agê jê nîne. Her hizra hindê jî nakeyn. Her şev em hemiyê dinivîn. Wextê tu dinivî leşê te xir, hereka leşê te kî kontrol ket? Kî bû te pirêve dibetin? Wextê em bêjin El-Latîf ah ev e. Yanî ah ev tiştê hema bi heyata xwe îhtîmale nehatiye. Îhtîmale hetanî ke îlim gelek tişt te iktişaf jî nekirîne. Di leşê mirovî de, di giyanê mirovî de çêdibît, her mirov nizanî jî û mirovî ageh jê nîne û mirovê jiyana xwe pirêve dibet. Bêyî tu pê bihesiyî. Ah ev e wextê em bêjin El-Latîf. Yanî ew deqaîqil umur, ew tiştê wisa wirdekarî û hîrkarî di nav xwe di leşê me de jî, me ageh jê jî ne nîyê pirêve dibetin, bêyî em pê dihesiyên. Û bêyî em şukra wê nimê jî bikin, nimetê bikin. Û hizra xwe bike çend tişt wisa di jiyana te de çêdibin ji bilî leşê te. Eh wextê êkîş mena El-Latîf ah ev e. Yanî ah ev tişte xir yê bo te pirêve dibet bêyî tu pê bihesiyê jî aslan. Bêyî tu bizanî ew tişt ka heye an ne. Yanî eger berî 1400 sala êkî got bi wella xwarin wextê çîte di meîdê de ev penkiryas e û meselen ew ê dî ew enzaymê dihavête ser û xwarin çawa diheliyê tên û piştî hingê tu tehwîlî çi dibî tu xîn çawa dibe kesê ev tiştê nezanî hingê. Bes ew tişt her di leşê me de çêdibû. Ne mena wê ne çêdibû wek hingê û nîke evrûkeyê çêdibû. Her çêdibû her nezanî jî. Ev ye wextê em bêjin El-Latîf ah ev ye. Wextê deyk bi hal dikevîtin û bi eyal dikevîtin kê ew xwarin yanî ew deyk hizra xwe diketin ka da xwarinê bide me biçîkê xwe an ew xwarin her Rebbil Alemîn wesa bû wî biçîkî musexxer ket ku xwarin bû wî biçîkî di zikê deykê de biçît û ew. Pîsatiya jê çêr bîtin piştî wê xwarinê serf diketin, careka dî li gel xîne bihête di leşê deykê de û ji leşê deykê bi derkevît. Kê ev tertîbe xir bû kiriye? Wextê em bêjin El-Latîf, ah mexseda, ah eve ye mena El-Latîf. Ah eve ye mena El-Latîf wextê însan vî navî dibînît. Lewa em bêjin Xwedê Teala çi car însan bêumêd nebîtin. Gelek cara gelek dergeh dê hêne girtin. Bes hizra xwe bike. El-Latîf yê li wêrê. Dê te hindî dergehek her te hisêb bo nekiriye. Xwedê Teala dergehekê rizqî bo te twêrê re vekir. Dergehekê şifayê bo te twêrê re vekir. Dergehekê rehma xwe li twêrê re vekir. Dergehekê tewba xwe ji twêrê re vekir. Dergehekê hîdayeta xwe li twêrê de vekir. Ah ev ê wextê em bêjin El-Latîf. Yanî dergehê twî gelek in û lewa jî Xwedê Teala Gelek nimûne di Quranê de bo me diînîtin ser van tişta. Eger bes Sûret Yûsif hema bi tenê bixîne, sehke lutfa Xwedê Teala li gel Yûsif eleyhîsselam. Sehke Mûsa eleyhîsselam û lutfa Xwedê Teala li gel Mûsay kete destê dijminê wî de, dijminê wî wî bi Xudan ket. Me'l ilm dijminê wî biçîkî dikuştin. Ev ye wextê em bêjin lutfa Xwedê Teala da. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê çûynet Şi'b Benî Haşim û maynet wê wî çûlî da û muhasara bûn û çend saleka nehêla ne erzaq û ne çi tişt bi wana biçîtin. Lutfa Xwedê Teala, Xwedê Teala zilzalekî li wî erdî neda ku ji bin bibetin. Melaîket nefirê kirin erd û esmana ser qulipînîtin dewana xilas ketin. Çi behr ser wana nerakirin. Kirimkekê biçîk, kirimkekê biçîk Xwedê Teala li wê wereqa wan ewa wana nivêsî, ew li vê dibînî termite. Ew kirim çermê wî heywanî xwar ew ê ser nivêsî be ew muaheda xwe ku bi dijî ew ê dî kiri ku bi sebebê wî kirimî Xwedê Teala Ew xilas kirin. Besîttirîn cundî ku tu her hizra xwe jî tê de nekey. Rebbilalemîn dê musexxer ketin bo ebdêt xwe ku wa eve ye lutfa Xwedê Teala wextê em behsê lutfa Rebbilalemînî dikeyn. Lewa gelî xişk bira gelek cara te hin dît dilê mirovî çû gunehekê, xeletiyekê. Dê çî te hin dît Xwedê Teala tirsekê xiste dilê te de. Te hin dît siyara te qederek bi serê te hat. Bes da negihî da wê gunehê nekey. Ew lutfe ye Xwedê Teala tu ji wê gunehê parastî. Gelek cara te hindî tu yê di rêkekê de çî, tûşî hadîseka besît bî. Hizra xwe bike îhtîmal e Xwedê Teala rehme bi te bir ev hadîsa besît çêbû da êka meztir ji rêka te dîr bêxît. Eve ye wextê em bêjîn El-Latîf. Ah ev manaye ne însan hemî gava eger Eger daimen ev ayete bi tînê li ber li ser Ela ya'lemu men xeleqe ve huvel latîful xebîr her musîbetek, her qederek, her nexweşiyek bi hête rêka te de eger bes hizra xwe bikey ku lutfa Xwedê Teala ye, Xwedê Teala tu ji hindê parasî ku tiştekê meztir bi serê te de nehêtin, dê şinî mena vê navî zanî û dê şinî zanî Bereketêd Xwedê Teala da di vî navî çendin ku nîşa ebdêd xwe yêd bisilman den. Lewa Eş-Şeyx Es-Se'dî wextê tête tefsîra xwe, tefsîra El-Latîfî diket, dibêjît Ellezî ehata ilmuhu bis-seraîrî wel-xefaya we edrekel bewatine wel-xefaya. Dibêjîtin El-Latîf ew e Ellezî ehata ilmehu, ilmê wî ha bis-seraîrî wel-xefaya. Xwedê Teala ye'lemu sirre we exfa. Xwedê Teala ye'lemu sirre we exfa ew tiştê tu vedişêrî û ew tiştê tu dihêliye dilê xwe de ku kes nezanîtin jî. Xwedê Teala wî tiştî dizanîtin. Dibêjte te ah eve ye vêca bi vê zanînê Xwedê Teala hindek qedera dê în te trêka te de ku bo xêra te bîtin. Da teş tiştê gelekê mezin dîr bêxîtin. Lewa û dibêjît we edrekel bawatine wel xebaye ew tiştê tu muhawelê dikey Di ve şerî di nav xwe de an li erdekî de Xwedê Teala wan tişta xireka diyar ketin. Eger bihîne sehkê bes were jiyana Yûsif eleyhisselam wextê yekemîn tişt Yûsif çi gote babê xwe? Qala ya ebetî iz qala ve iz qala Yûsuf li ebîhî ya ebetî innî raeytu ehede eşere kewkeben weşşemse welqemer raeytuhum lî sacidîn. Çi wext da? Yûsuf eleyhîsselam wextê ev xewne dît, babê wî çi gotî? Gotî la teqsus ru'yake ala ev tiştê te dîtî, ev xewna te dîtî hişyar be, birayê te pê nehesiyên. Mena wê hesasiyetek hebû di mabeyna Yûsuf eleyhîsselam de û birayê wî de. Lewa Yaqûb eleyhîsselam gote kurê xwe, gotî evê çi evê xewna te dîtî nebêje kesê. Mena hesasiyek hebû, lewa nediviya birayê wî bizanin. Erê û Yaqûb eleyhîsselam zanî xewna pêxembera ye û mena xewnê jî zanî. Ha? Lewa jî gote kurê xwe hişyar bî nebêje kesekê. Dê çawa ev xewne tehqîq bît? Birayê wî hejî nakin. An munafese ya heyt ma beyna herduka bila bêjîn. Di vê munafesê de dê çawa tehqîq bît ku ev biraye biçine sucdê rêz û qedr û yanî îtîraf bi qedr û qîmetê Yûsifî bikin? Mustehîl e. Yanî ew tiştê ku wa tişta da û delîl piştî hingê hewl dan birayê xwe bikujin. Hewl dan birayê xwe bikujin. Yanî mustehîl e ew ê. Çunku ew nedît. Bes me ya dîtî em zanîn ew tiştê tehqîq bûyî bû.